nanggroe gob di sinoe, han sép ureueng keureuja, kon han sép keureuja. Nyan nyang seukian ploh milion droe di sinoe ureueng. Tapi nanggroe Aceh padum milion droe. Ka kheueh meumada geutanyoe ngon pabrik arang nyan, pabrik kanot. Ka jeuet meumada-meumada lagèe nyan. Music keeps me on and on. You got the feeling. Lôn na lôn peugah hubungan, tapi hana respon, hana watèe untuk tapeugah haba. Dan ureueng laén na teucuba, kon tingkat lôn, mungken lôn peue lah, mungken lôn, mungken di miyueb panglima sahan. Mungken ngon panglima mantong hana cocok, di miyueb geuh nyan baru nyan lôn lah peugah haba. Mungken lagèe meunan meusti tapeugah, ho ka geuteubiet. Atawa ka geupeutreun keu ureueng laén nyang hana muphom. Jadi nyang keu leubeh gèt tabahai, peue jalan teubiet supaya Aceh bagaih merdeka. Nyoe nyang peureulèe lôn piké lôn daripada tajak bahai u likot nyang hana meupat punca, hai tapeugah meunoe, han geupatéh. Ya, lôn piké lôn nyan mantong putra jalan teubiet supaya Aceh nyoe bagaih merdeka. Terima kasih. Gèt, empat nan Teungku Raja Edi mungken jeuet geutanggapi. Nyang ka trép simak miyueb meunoe. Gèt, assalamualaikum. Teungku-teungku nyang na dalam ruam nyoe. Nyang peurtama lé keu Abu Sambo, keu Abu Chik. Keu Abu Sambo, keu Abu Chik, keu Teungku Hanif, keu Teungku Panglima Atahan, keu Teungku Fajri. Nyoe ucapan lôn rayeuk that dari Aceh Teupingu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Jadi, lôn tanggapi bacut seumampu lôn terkait pertanyaan dan saran daripada Teungku Hanif teuntang kiban cara cok merdeka saboh nanggroe adalah nanggroe nyang berdaulat, nanggroe Aceh Darussalam. Kon meunan, Teungku Hanif? Cuma uroe nyoe jalan saboh-saboh teuk peumeurdeka nanggroe nyang berdaulat, nanggroe Aceh Darussalam nyoe adalah satu-satu jih jalan nyang phon tapeusaboh droe, sapeue kheun, sapeue pakat. Nyan ka jeulaih Aceh meurdeka. Meunyoe geutanyoe gohlom sapeue kheun, sapeue pakat, saboh jalan untuk peumeurdeka nanggroe, nyan sampoe kapan pun kiamat donya pun, nyan Aceh han mungken meurdeka. Tapi meunyoe uroe nyoe geutanyoe saban-saban bansa Aceh nyang na di dalam nanggroe, nyang na di luwa nanggroe, tapeusaboh droe, tapeusaboh ata sapeue kheun, tujuan untuk cok Aceh meurdeka, bék saléng meunghina, bék saléng meunyalahkan, bék saléng peubrok-meupeubrok dalam peujuangan Aceh meurdeka nyoe dan keudroe geuwali pih mungken hana geuanjurkan untuk peupeucah beulah bansa nyang na geuyue woe ureuëng nyang ka geupeurunoe geupasoe ideologi Aceh Meurdeka watée nyan di luwa nanggroe, geuyue woe u Aceh, geuyue peubleuet, geuyue peubeuet bansa Aceh nyang ka teubalot ngon Pancasila. Nyan, tapi nyoe uroe nyoe geutanyoe droe geuwali hana soe peuingat lé, geutanyoe beuteuingat haba wali bahwa sajih geutanyoe nyang ka muphom, nyang ka meuho tujuan untuk peumeurdeka nanggroe, woe u Aceh saban-saban jak peubleuet bansa Aceh nyang ka dibalot ngon Pancasila, nyang ka meubalot ngon ideologi gob, nyan woe jak peugah bak bansa Aceh lagée geuwoe jameun-jameun uroe nyoe nyang ka geupeubleuet di jauh wali di luwa nanggroe, meunan kheueh jak peugah bak bansa, lôn rasa mandum bansa Aceh mantong geuikot peujuangan untuk peumeurdeka nanggroe Aceh nyang beurdaulat nyoe. Jadi, wali geupeubuet pih nanggroe Aceh, geupeumeurdeka nanggroe Aceh, kon ata jeuet lam ulée droe geuh, tapi ata geuseutôt rauh indatu nyang ka geupeubuet di indatu-indatu awai daripada wali uroe jih terkait untuk peusaboh droe, untuk peujalan buet nyoe yoh masa sultan-sultan awai, yoh masa teungku ulama-ulama awai nyang ka geumat Aceh nyoe pada dasar jih dalam syariat Islam, dalam akidah, dalam tertib dan taklim. Nyan kheueh meunan nyoe bagi lôn, hai Teungku Hanif, lôn lakée meuáh beurayeuk that dan rakan-rakan nyang na di dalam rumoh nyoe, lôn lakée meuáh cit beurayeuk that. Pike saban-saban taseumike kiban cara uroe nyoe tapeusaboh droe, tapeusaboh jalan, saboh kheun untuk peumeurdeka nanggroe. Pakon lôn peugah lagée meunan? Watée wali geuyue woe ureuëng-ureuëng nyoe nyang ka geupasoe ideologi-ideologi Aceh Merdeka ideh di luwa nanggroe watée nyan, teumasok droe geuh Abu Chik Ishak Daud, teumasok droe geuh laén-laén dan laén-laén, laén-laén dan sebagainya, geuwoe keunoe geujak peugah keunoe bak bansa, bak kamoe, nyoe meunoe, nyoe meunoe, nyoe meunoe Aceh. Uroe nyoe tanyoe takeumbali keupada Aceh nyang mulia, lagée nyoe geupeugah wali, lagée nyoe geuyue peubuet wali, jadi ka geupeubleuet bansa Aceh watée nyan, kamoe meusigom Aceh. Lôn rasa mandum rakyat ikot peujuangan Aceh Merdeka watée nyan. Cuman uroe nyoe pakon hanjeuet tapeugét lagée ka geupeurunoe di wali. Nyan keuh nyan harapan lôn, awak ureuëng droeneuh, bansa-bansa lôn nyang mulia nyang na di luwa nanggroe, nyang mantong iéleumé Aceh Merdeka dan di dalam nanggroe nyang mantong na iéleumé Aceh Merdeka, nyang mantong na amanah wali, nyang mantong na meunumat wali. Uroe nyoe ka jeuet neutron bak rakyat, seperti ureuëng-ureuëng awai ka geutron bak rakyat, ka peugah bak bansa, nyoe geutanyoe ka meubalot ngon Pancasila uroe nyoe, peugleh, cuci utak keumbali uroe nyoe. Nyoe, insya Allah, lam damé nyoe, nyoe keuseumpatan untuk neupeujak ureuëng droeneuh di dalam rakyat bersama-sama, tapeutrang mata rakyat, tapeugleh ulée rakyat, sapeue nyang ka meulabô uroe nyoe nyang ka dibalot oleh Pancasila. Meunan seumeuntara lé Teungku Hanif. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pulang keu Abu Chik ureuëng gasien, ban geupendapat awaknyan. Peundapat lôn lagée ureuëng droeneuh, kiban ureuëng droeneuh neuseumike. Berarti meunyoe ureuëng droeneuh meunyoe ka mada óh nan ka seb, berarti óh nan nyang ék melakukan perdamaian itu ka keuh óh nan mantong. Nah, ka keuh mantong. Berarti damai MoU nyang tarasakan mantong. Karena ka berlaku inoe meunyoe tapeugah nyoe, tapeugah jih, pih hana guna, karena kon buet sithon dua thon, kon saboh kalender, dua boh kalender. Nyang ka ditamong lapan boh kalender ka. Peue han seb-seb untuk tatipée bansa Aceh, pakon han tapeusaboh até? Meunyoe memang ingin dalam até nawaitu, ha? Meunyoe memang nawaitu lam até memang niet keuneuk peujuang Aceh beumeudaulat, beumeunegakkan syariat Islam nyang kafah dan kalam Allah di nanggroe Aceh, aci neucuba teumike siat. Bék meumada óh nan karena Teungku Hasan Muhammad di Tiro hana geucok damé. Soe mantong nyang cok peurdamaian MoU nyan na kheueh para peungkhianat. Nyan karena ka lheueh peujanjian droe geuh bah pih soe mantong nyang teken nyan di likot. Bah pih geupeugah na ulama geuundang ini itu, kon meumandum. Karena sidroe ureuëng tuha nyang ka beutôi-beutôi peumikiran ka jéh, ka kureueng, jadi peue-peue mantong dipeugah ideungoe. Peue-peue mantong diamanah dideungoe, karena pakon ureuëng ka hana lé peunoh pikiran. Lakée doa na beuluasan kubu geuh. Cuma inoe ka lagée nyan ka padum boh generasi nyang ka lheueh tatipée bansa Aceh. Peue gadoh tapeugah-peugah, tateumike keu Aceh. Meunyoe taharab bak ureuëng partai, hana ipike keu Aceh. Andai saja awaknyan dipike na ipike keu Aceh, han mungken ka 18 thon haba-haba sot. Sabe-sabe di Panglima Bangai nyan gadoh seuleusaikan butir-butir damai MoU watée na, watée ateueh panggong. Nyan sabe-sabe dam haba. Hana laén. Seuleusaikan damai MoU, butir-butir damai MoU, seuleusaikan bendera. Beudak bendera nyan peue na diék meusiuroe 24 jeuem. Diék bendera tok 2 jeuem 4 Desember nyan cok sipak gulong. Nyan sipak gulong lheueh lipat sipak geudeh lam sagoe bintéh. Na guna. Nyan keuh nyan peungejekan terhadap peujuangan Aceh hana tabuhiyum keu bansa teuh, hana tabuhiyum keu indatu teuh. Sehingga jeuet keu Aceh nyoe lagée nyoe kocar-kacir sabe keudroe-droe. Pakon? Karena bansa Aceh hana lé saboh até. Andai saja bansa Aceh na saboh até, han dipeucrebre bansa mulia di, han dipeugét partai nyoe, han dipeugét partai jih. Nyan, diseumike, peue tapeugét partai, peue tujuan partai nyan? Peue untuk meumakmu Aceh? Kon untuk meumakmu, nyan kheueh para keulompok nyang peukong partai. Nyan hana laén. Cuma di saat na pemilihan pilkada ataupun pilpres, nyan keuh masa awaknyan dibeudôh lom, diék lom ateueh panggong sandiwara mengajak umat Islam bansa Aceh. Nyan deungon dibi na péng 100 ribée, ija krông brôk sikrek, ditipée ateueh limong thon. Nyoe ka padum ploh thon ka keunong tipée bansa Aceh. Apalagi inoe nyoe mah cakap Panglima Asahan, nyoe mah cakap lôn peugah. Apalagi lagée jinoe, soe ka nyang ka duek keu wali negara? Soe inoe? Berarti ka sah si Muzakir Manaf keu sibagoe wali negara. Ka nyoe, nyan beralih daripada panglima. Nyan taeu inoe peue nyang akan teujadi lom di nanggroe Aceh. Maka jih hai dunia mubahgia, meunyoe memang ureuëng droeneuh nyang na dalam partai na neuseumike keu bansa Aceh, na neuseumike keu peujuangan indatu neuh nyang ka lheueh geupeubuet dan nyang ka seukian ploh ribée nyawöng bansa Aceh nyang ka reulée, nyoe ilée tayue peutanggong jaweueb. Keupeue nyang tajak cok meudamé deungon musoh? Kan hana guna, kareuna kon sithon dua thon inoe, ka padum boh generasi inoe tipée teumipée teumipée. Gadôh sabe-sabe deungon haba mamèh, janji mamèh. Nyan gadôh pokok jih untuk mengajak bansa Aceh macam na deungon isu haba-haba mamèh nyan. Adak meudeh kaseb, bék lé. Ya, bék lé dak meujeuet, bék lé tatipée bansa droe teuh kaseb. Ya, ata ka dak meudeh kaseb, nyoe kon seumaken tatamah, seumaken tatamah lom. Meunan cit inoe partai padum ploh boh partai nyang ka teudong di nanggroe Aceh inoe. Na nyang seumike keu bansa Aceh? Hana, bak babah sagai. Bak babah sagai, partai ulama peugah untuk membimbing umat Islam, kon mandum nyan nyang tunduk teutap keudeh keu peunjajah. Peue-peue mantong nyang dijok utusan lé peunjajah nyan keu nyan berarti tacok taba keu bansa mulia. Inoe lagée contoh inoe syariat Islam nyang ka dijok di nanggroe Aceh. Nyoe bék lé tapeugah keu peujuangan keu politik, syariat Islam nyang ka dijok di nanggroe Aceh na tajaga? Hana. Nyan keu peukara agama, bék lé tapeugah lé keu peujuangan Aceh. Keu nyoe lé, nyoe rot agama mantong kiban ka hanco ka generasi Aceh. Nyan keupeue cit na WH? Keupeue cit awaknyan? Keu merek sagai. Untuk jak lét-lét ureuëng meucewek nyan teumanoe teuk ngon ie aden, upload teuk bak media sosial dikalon teuk lé bansa-bansa laén. Nyan peue teuh hana malée lagée nyan. Meunyoe memang dikeuneuk peubuet huköm di nanggroe Aceh, laksanakan ya deungon seusunggoh jih. Bék bak babah sagai mantong, bék. Han meumada lagée nyan. Inoe sigohlom tajak demo kafe, bafe-bafe nyang buka teungoh-teungoh malam nyang na karaoke, awai ditelepon sigohlom ijak damé. Meupeuné asé lagée nyan, kong kali kong mandum. Nyang keujeuet Aceh nyan han maju, nyang keujeuet Aceh nyan meutamah hanco generasi nyang akan ukeue singoh. Adak meudeh bék hanco lé generasi Aceh, beujeuet keu teuntra-teuntra Allah nyang tem bila agama singoh. Nyan nyang peureulée geutanyoe. Tanyoe ureuëng Aceh nyoe hana lé saboh até. Tanyoe ureuëng Aceh inoe hana lé gaséh sayang, hana lé lagée jameun. Watée masa konflik Aceh kiban mulia ureuëng Aceh. Tapi seulama peurdamaian Aceh nyoe seumaken rusak Aceh nyoe. Meunan cit seumaken ombang-ambing agama di nanggroe Aceh. Na neuseumike lé ureuëng droeneuh? Hana neuseumike lé ureuëng droeneuh. Nah, ilôn bah pih barangkapeue jeuet ditudoh fitnah, barangkapeue jeuet teuhadab lôn, ilôn siap. Nyoe ék lôn lawan, lôn lawan, han ék lôn lawan, lôn seungab. Meunan sagai. Keureuna inoe nyang taseumike inoe keu bansa, pakon tapeugah lagée nyan? Kareuna ka lheueh takalon keuhidupan ureuëng nyang na di luwa nanggroe. Kiban keuhidupan nanggroe gob. Nyan kiban nanggroe gob peukeurjaan. Di nanggroe gob inoe han sép ureuëng keurija. Kon han sép keurija, tapi han sép ureuëng keurija. Nyan nyang seukian ploh milion droe sinoe ureuëng. Tapi nanggroe Aceh padum milion droe? Ka keuh meumada geutanyoe ngon pabrik arang nyan, pabrik kanot. Ka jeuet meumada-meumada lagée nyan. Adak meudeh nyang ka dijok damai MoU padum na hasil. Dana otsus padum ploh triliun, pakon han tapuka useuha nanggroe Aceh? Nyan pakon han tapuka perusahaan nyoe, perusahaan jih nanggroe Aceh kon jeuet? Adak meudeh kon kana membantu bansa Aceh seukian ribée droe untuk bekerja. Nyoe kon nyang ka bansa Aceh meularat deungon ekonomi, meularat keurija. Inoe watée na bansa mulia bansa Aceh jak meukat binéh jalan, ka tajak sipak, ka tajak gusur. Ék nyoe lagée nyan, keupeue cit inoe na peumimpin droe teuh, peumimpin Aceh droe? Keupeue cit na wali neugara droe teuh? Pakon han dibahas? Hah? Cit pulang pike siat lé ureuëng droeneuh syedara meutuwah, ya lôn gasa. Kareuna gasa lôn ateueh beutôi nyang lôn peugah. Ya, aci neucuba pike inoe na saboh jawaban kiban. Digusur masyarakat Aceh nyang geumita raseuki binéh-binéh jalan. Na soe peuduli inoe? Maséng-maséng inoe dipeuduli keu pruet droe sagai. Keu pruet bansa mulia, udeb beusaré maté beusajan hana lé. Haba nyan syedara meutuwah hana lé. Nyan haba jameun. Nyan haba jameun. Ya, ureuëng geutanyoe maka jih ureuëng geutanyoe haus deungon pujian. Ureuëng geutanyoe asai ka dipuji lé gob bacut, nyan ka bangga, kôb seunang até. Nyan manok-manok geujak rôb, geujak sie geumasak. Nyan ban ureuëng Aceh jinoe. Haus pujian ureuëng Aceh. Haus pujian, haus péng, haus segala macam ka haus. Nyang seubeutôi jih droe tinoe nanggroe Aceh, peue keurija ureuëng Aceh? Nyang seusunggoh jih ureuëng Aceh bansa mulia nyan, keurija ureuëng Aceh na kheueh ibadah-ibadah sagai keupada Allah. Kon keurija. Ibadah, ibadah nyan keunyan hase lam muka bumoe Aceh teurasakan keudroe. Inoe kon ureuëng Aceh di nanggroe Aceh tinggai, kon ka ilée hak milék hana i nanggroe Aceh. Ureuëng Aceh hana hak milék geuduek i nanggroe Aceh. Nyan pakon lôn peugah meunoe? Pakon lôn peugah lagée nyoe? Ureuëng Aceh hana hak milék. Aci, inoe lam muka bumoe Aceh meusi lampôh lôn. Na sipeue-peue lam tanoh di ideh. Icok lé Jawa, hanjeuet tacok keudroe, ibloe tanoh nyan. Nyan ban dipeulaku geutanyoe, tapi geutanyoe hana sadar. Adak meudeh asoe lam nanggroe droe teuh. Tarasakan keudroe, tajaga keudroe, tanikmati keudroe. Ya Allah, ya Tuhan lôn. Leubeh mulia nanggroe Aceh, leubeh mewah nanggroe Aceh keutimbang Brunei Darussalam, kemungkinan keutimbang Dubai. Nyang keutimbang Dubai pun hayeue Aceh seubeutôi jih. Nyan ban keurija ureuëng Aceh, seusunggoh jih bansa mulia nyan na keurija ureuëng Aceh na kheueh ibadah-ibadah keupada Allah sagai. Kon keurija, kon tajak peulamiet droe teuh bak gob. Inoe mamandum inoe ureuëng lam peujuangan ka abéh jeuet keu lamiet. Nyoe peue kon Teungku Panglima Hasan, meuáh lôn peugah nyoe. Nyoe lôn lakée meuáh Teungku Hasan, mungken gasa. Nyan droeneuh kemungkinan ya, droeneuh kon sidroe panglima. Nyang seubeutôi jih droeneuh ka ureuëng ka ituri lé masyarakat Aceh di Aceh Timu. Nyan, meunyoe di Aceh Timu ka dituri nyan Panglima Hasan. Meunyoe memang droeneuh na suara untuk membicarakan, pakon hana bicarakan sigoe-goe? Nyan, malah ureuëng droeneuh neuikot serta, inoe neupeugah treuk keu peujuangan Aceh. Nyan, sedangkan ureuëng droeneuh neupeulikot peujuangan Aceh. Kiban cara untuk tapeumeurdeka nanggroe? Ya, jok, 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 Panglima Matiat. Oke, jeuet lanjut ka beureh. Meuseu neupeugah bunoe, lôn ka dituri di Aceh Timu. Pakon hana kupeugah haba? Sang meunyoe neupeugah lôn hana kupeugah haba, meunyoe masyarakat Aceh Timu hana ipatéh. Peugah haba. Tapi saban dak peugah haba, saban lagée nyoe, lagée meunyoe ureuëng kheun asée ateueh kapai. Ya, meunan. Aleuh nyan meunoe neupeugah, gohlom tatiep saboh partai, uroe nyoe ka meutamah lom partai 10 boh teuk. Hék bak tatiep. Tatiep deh PA ju rih tatiep ju. Teuma nyoe ka meutamah lom padub boh partai, ka meutamah hék lom tatiep. Aleuh nyan uroe nyoe nyang neupeugah droeneuh bunoe masalah ureuëng syariat Islam. Memang beutôi nyang ka na i Aceh. Pakon hana ijalankan? Meuseu tatanyong pakon hana ijalankan. Nyan bék bak lôn tatanyong pakon hana ijalankan. Nyan ban sabab artinya mandum na nuduek droe. Nyan ban. Oh, jadi meunyoe tatanyong bak lôn nyan, ilôn hana keunoe jaweueb. Meunyoe neutanyong lom bunoe neupeugah wali ka tuha, ureuëng tueng damé, nyan ilôn hana that trok iéleumé aku keunan, bak trok bak wali ka tuha nyan ilôn hana trok iéleumé aku keunan kupeugah ju. Nyan ban. Nyang beutôi-beutôi jih neupeugah. Nyan ban. Nyang salah, na salah cit. Meuseu neupeugah nyang beutôi, teutap kamoe hana meuyak bantah pih nyan. Memang meunyoe ka beutôi neupeugah, adak ureuëng pih ka beutôi, meuseu memang beutôi neupeugah nyan, memang ata beutôi. Tapi meunyoe nyang salah ka hanjeuet meubeutôi. Meunan cit nyang dari lôn, nyang salah teutap salah. Nyan meunyoe bak lôn. Meuseu na nyang beutôi, meunyoe jeuet ipakèk, ipakèk. Meunyoe hanjeuet ipakèk, bèk ipakèk. Cuman ilôn meuseu neudong dari segi perseorangan teuntang lôn di Aceh Timu. Sang kurasa meunyoe tingkat peugah haba masalah keu Aceh, walaupun hana ban sigoe Aceh, Aceh Timu, lôn le that ka berbicara teuntang nyan. Malah ilôn pih watèe nyan pih meunyoe hana kurim, kadang-kadang lôn hana lé cit inoe. Mungkin-mungkin ka meuduek ka bak teumpat awaknyan, ka u dalam sel. Karena lôn na pernah trok surat lah meulhèe ôn ka. Nyan ban. Jadi, meunyoe neupeugah ilôn hana kupeubuet, Neulôb jeuet bak media lôn nyan. Lôn sangat na beukeureuja kon nak peujoro. Teuma meunyoe untuk ilôn jak ajak banmandum ureuëng nyang na nyang parlemen nyan, kurasa ilôn hana sanggob. Karena bék peutik ateueh sidroe ureuëng. Kiban cit, tanyoe sapeue kheun sapeue pakat. Meunyoe item, meunyoe han item kan hanjeuet tapaksa gob, ban that tapaksa gob, teuma beungéh teuh. Gantong kiban Aceh, ban beungéh teuh ka tinggai sidroe teuh. Makajih meunyoe ka sapeue kheun sapeue pakat, sang meunyoe kurasa, meunyoe sapeue kheun sapeue pakat, hana mungken nyoe tanyoe lagée nyoe langkah lagée tarasakan 18 thon nyoe. Cuma meuseu na padub droe meuseu eunteuk nyang mantong tem, kan kamoe ka mantong majak. Jadi nyang han item kamoe hanjeuet mupaksa. Memang hanjeuet mupaksa kamoe. Meunyoe mupaksa nyang na musibah droe, karena kamoe tinggai di Aceh. Contoh peugah, watée lôn phon trok keunan lam parlemen, sang meunyoe masyarakat bék lé tapeugah Aceh Timu, Aceh teupeue nyan. Lam geudong parlemen nyan inan na Kajari, na dari Kapolres, na dari Kejaksaan, dan mandum dari pegawai. Ilôn watée nyan bersuara teuntang bendera bintang buleuen, malah lôn jak cok bendera, lôn ba ukeue awak nyoe dan lôn seurahkan. Tapi peue teujadi ateueh lôn? Karena lôn ka dalam parlemen, lôn mengajak peue kheun provokator lah meuseu bahasa awak nyoe, karena untuk Aceh. Lôn keunong teguran. Cuma apabila lôn meuseu meueng kulanjut aju, ban keunong teguran ateueh lôn lagée nyan, meuseu dicok lôn, nyan soe tanggong jaweueb uroe nyoe? Beuitem jak peuleueh lôn. Contoh kupeugah, ilôn watée nyan ilôn bak baliho lôn kuboh bandera bintang buleuen, lôn kuboh nan sidroe lôn panglima. Dipeugét lah saboh propaganda gob nyang bahwa dimediakan lôn yue drop bak Kapolres dan sampai bak Kapolda. Karena lôn menakuti masyarakat Aceh, karena Aceh ka damé, lôn ka boh nan lôn panglima, lôn ka boh bandera bintang buleuen. Sampoe lôn bah hai kutheun karena trok bak teuntang pribadi lôn, teuntang Aceh deungon lôn, lôn hanjeuet kuboh panglima, lôn hanjeuet kuboh bandera, sedangkan lôn dari GAM. Lôn hai kutheun paih meurumpok ngon ureuëng peugét nyan watée nyan. Lôn kumulho ruangan jih, sampoe lôn dihôi, hai dihôi u Polda nyang karena na ngon ubak droe, iho u Poltabes. Dihôi lôn. Tapi peue ujong-ujong buet, damé lôn ngon ureuëng nyan. Meunyoe han damé lôn talo. Karena peue pemukulan dikira. Jadi meuseu neupeugah lôn hana kupeugah haba teuntang keu Aceh, nyan lôn han teurimong. Meunan cit baroesa, lôn plot péng keu aneuëk syuhada nyang na di Aceh Timu. Bertentangan dipeugah, bertentangan karena awak nyoe aneuëk syuhada nyoe péng ka lheueh muplot keu aneuëk yatim. Jadi dilop rot nan awak nyoe. Alèh nyan lôn plot keu péng keu uroe damé Aceh na kheueh 500 juta. Karena watée nyan dalam rapat paripurna, ilôn karena lôn meurasa droe GAM, kucok lé lôn saboh ie aqua kurom keunan ukeue ateueh pimpinan. Karena lheueh teujadi nyan, nyan disetujui saboh. Alèh nyan na kanun lom kupeugét ilôn watée nyan, mupakat kamoe di dalam inan na padub droe. Lheueh direvisi keunoe u pusat u Banda Aceh, nyan pih ka hanjeuet dipeugah bertentangan dengan hukum undang-undang 45. Watée nyan masalah jih lakée tiep-tiep sidang paripurna di kama maséng-maséng anggota DPR wajéb na bendera Aceh. Padahai lôn na hana usul lôn bendera bintang buleuen, bendera Aceh nyang lôn usulkan. Tapi teutap nyan bertentangan ngon undang-undang 45. Meunan mandum inoe nyang ka neudeungoe. Jadi kon hana peubuet. Jadi meuseu neupeugah hana peubuet, lôn teupeh. Nyan ban. Jadi bék neupeusaban ban bandum. Meunyoe neupeugah oknum, nyan na ladôm, lalu ladôm. Meunyoe neupeugah ban bandum, nyang bagi ureuëng na peubuet nyoe, nyan teupeh. Nyan lôn sangat lakée meu'ah cit bak ureuëng droe nyan. Nyan mantong dari lôn.